Servisu prioridade ba Ministériu Interiór tinan 2024 maka reestrutura ministériu, rezolve problema seguransa rodoviáriu no edukasaun sívika ba joven sira. Sesta-feira, loron 15 fulan Setembru tinan 2023, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, Ministru Defeza Donaciano Rosário Gomes, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, no Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia, Longuinhos Monteiro, iha salaun Prezidénsia Konsellu Ministru Dili. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba planu asaun anuál tinan 2024 no orsamentu tinan 2024 ba ministériu sira no instituisaun sira atu asegura kontinuasaun servisu sira. Kona-ba instituisoens liga ho ne'ebé tutela diretamente ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba instituisoens ne'e ba defeza, justisa, interiór, polísia hotu, ho SNI, ami ne'e tutela diretamente ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba ne'e mak ami mai para ko'alia kona-ba planu asaun anuál 2024 ne'e, i ami mós ko'alia kona-ba orsamentu 2024 ne'e ba ministériu sira ne'e, ba ministériu sira ne'e, oinsá ami bele asegura para kontinuasaun servisu ne'ebé maka instituisaun sira ne'e fó ba Estadu ne'e. Ida-ne'e mak ohin ami leva, ami haree kona-ba kada planu saida mak presiza halo, infraestruturas, ekipamentus, kona-ba ema nia sira pesoál ne'e rasik, kona-ba rekrutamentu, hanesan polísia ne'e, ko'alia kona-ba rekrutamentu polísia ne'e, ohin ne'e atu halo sá, sira-ne'e hotu ami informa hotu, i kona-ba indikasoens de orsamentu. Aleinde ne'e, servisu prioridade ba Ministériu Interiór nian ba tinan 2024 mak reestrutura fali ministériu liuhusi hamosu diresaun balun atu rezolve problema seguransa rodoviáriu no edukasaun sívika ba joven sira atu iha sentidu servisu Estadu nian. Ministériu Interiór, primeiru, ami reestrutura fila fali Ministériu rasik. Ami dekretu-lei promulgadu, lei orgániku promulgadu husi Sua Exelénsia Prezidente, portantu, ami reforma, reestrutura uluk ministériu tanba ami hamosu diresoens balu fali, diresaun jerál ida para bele rezolve problemas de seguransa rodoviária ne'e rasik, depois ida tan ko'alia kona-ba edukasaun sívika, para halo tun ba hakarak halo mudansa ne'e atu oinsá para mentaliza tiha joven sira para atu hanoin kona-ba sentidu de servisu, sentidu de Estadu, labele halo problema, respeita malu, halo diálogu para rezolve problema, labele uza violénsia, para sira bele kontribui mós ba iha dezenvolvimentu, ba iha pás, estabilidade. Ne'e prioridade ida ami halo agora. Ne'e ba prioridade 24, depois tuirmai, ami kona-ba polísia, ami reorganiza fila fali polísia iha área balu. Presiza hadi'a, por ezemplu, sira-nia investigasaun kriminál, ami tenke hadi'a para sira-nia kbiit, hasa'e sira-nia kapasidade ba investigasaun i eleva sira-nia estatutu sai ba diresaun ida para halo servisu di'ak, kobertura servisu investigasaun di'ak liután. I depois fronteiras, ami tenke hadi'a fali sira-nia kondisoens hotu para halo servisu di'ak, servisu imigrasaun rasik. Jadi, presiza hadi'a fali sira-nia, aumenta tan sira-nia kapasidade para kontrolu ida-ne'e mak ami. Entretantu, Primeiru-Ministru apela ba ministériu ne'e atu tau matan ba polísia, polísia imigrasaun, seguransa sivíl no prevensaun konflitu. Reportajen Marquita da Silva, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.